Haino hai tini Hokutwisa hatio Tipra Mothani banarok phaikha kubuni bodol yakarwi. TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma tei 48 Karamchorani MLA Paul Dangsu bodol yakarwi phainairokno Tipra Mothani banano yapharwi borokno lamsogwi naharkha. Bebagwi 54 family ni 208 voter tini kubuni bodol yakarwi borok Tipra Mothani bana romphaikha. Bubagra simino Tiprasarokni bagwi uansuknai, thinangni bagwi Tipra Motha simino kok sanai, haini bagwino Tipra Mothano kha phurwi borok tini Andhra Somarini Tipra Mothani bana romphaiwi Bubagra bai thansa khe dophani bagwi samung khlainai hwnwino Tipra Mothao phailaimani mangpili. Rojit Bubagrani tang bwtangrokno nugwi tini lukurok Hokutwisa hatio khum bwswk nukhung tei bwswk voter phai tini join khaiphaikha nini Tipra Motha party o. Puilano hambai mario media friends rokno. Tinini o joining program o phai joining khaipaikha 54 families ni 208 voter. Borokno chwng Tipra Mothani wngwi Tiprasani choba khaitani bo borokno kha bai khuk bai lamsogo. Borok jekunu party ni phaithung ideology kotor ba, puila naharmung se kotor ba, borok a naharmung no kha phurjagwi phaimani bagwi belai khe hambai mario borokno, paiphlaiya hambai. Tamni hwnkhe future generation ni bagwi kok sanai bo party tongsi hwnkhe Tipra o, Tipra Motha party kaisa no tongsio. Aswk kwbangma chaya khaijagwi tongo, chaya sajagwi tongo, kebo kok thaisabo saimaya. Chwng saphuru khe chwngno chaya sao. Phiya chwng chini satai chwng sawi thanai, chini choba chwng khai thanai. Tamni hwnkhe tini chwng chup wngkha hwnkhe tini chwng power o tongo hwnwi, chwng tini government o tongo hwnwi chwng khorang tisaya wngwi thangkha hwnkhe chini future generation, chini Tiprasa, chini uporo tai bisas khaiyanai. Ang bagwino borokno chwng chini o chobao loge rwphaima bagwi belai belai khe hambai rw. Sir, tei kaisa, baksa baksa lukurok manthai sokthaino man ya wngjaknani kirijagwi phainani muchung phano phaimaya wngwi tongnairokno tamo saklaimung tongnai? Borokno ang kaisa simple kok sanai. Nini manthai nwng nawi paidi, phiya nini thinang boro sogwinai abo nasigwi nwng party no select khaidi. Tamni hwnkhe nono tini tok masa bai nono phalnai, rubber chara phangsa bai nono phalnai, nini future ni bwsani bobisot nwng rubber chara phangsa bai phalmani kwlaio, tok sa masa bai phalmani kwlaio. Ang bagwi borokni thani norokni through twi ani koimung. Norok nijeni dopha, nijeni bwsa bwtwini future no rubber chara bai toksa masa bai ta phaldi, abo nini manthai nwng mannai no abo. Nini ain, nini manthai tamo norok abo se sina thangdi. Borok rokno tei tini jaga phai manjak phaijak joto regional committee tei regional area ni borok rokno obono ani kok kwcharmung. Chwng joto pal khaiwi demand khaikha hwnkhe chwng je nangmani chwng mannai. Chwngno bui tini tangwi heleng sasa khe na, chwngno bui heleng sasa khe namani karon hwnkhe chwng thansa wngmayani bagwi. Onno rajyo rogo thangkha hwnkhe, tei kubun state rogo thangkha hwnkhe chwng kha bai ma phaio. Borok jephuru demand khai, thansa khai demand khaio. Borok party no torjakya, kwchak, kuphur, kosom hwnwi hinya. Borokni oro demand bo sogwio, borokni oro dabi dawa bo mano. Chini oro hwnkhe ekjon neta dabi khaikha hwnkhe, tei kaisa neta thangwi abono kasonai. Kaisa kok kaham sakha hwnkhe, tei kaisa bono sejawi sanai.